Daun cemara batangnya lurus, ketiup angin daunnya goyang. Ngaku jawara awaknya kurus, ntar gua tiup badannya meriang. Cakep. Biar kurus tapi gua centeng, 7 hari 7 malam tapak di loteng. Biar badan kurus jangan dianggap enteng, kebo gua tendang nyangsrang di genteng. Cakep. Sampai sini dulu, jangan lupa subscribe. Wassalam.